paysage de ville, dont l'aurore s'éplore en octobre des pieds. Le vent vindicatif, après tant de saisons, en des jours gris, des jours de souffrance plénière, ébranle la longueur des anciennes maisons, dont le front sur les ardents rides de vieillesse. Sombres murs avancés en âge, vieux logis, de qui l'âme s'attarde au rideau défraîchi, branlant de souvenirs et perclus de tristesse, qui tamponnent avec de la mousse à leur flanc la blessure au sang vif des briques s'éraflant. Vieille maison de qui les toitures minées voient dépérir autour des noires cheminées les tuiles rouges qui s'effeuillent lentement, comme un jardin de grands géraniums qui meurt. Au déclin des maisons, ruines, dénouement, à peine autrefois quelques nymphes demeurent, aux bas-reliefs fleuris où leur printemps dansait. On les voit chaque jour se débander, et c'est, triste comme un départ, leur danse finissant. Si triste, tel un soir de noces ou de moisson. Un faune sur sa flûte essaie encore un son, mais les nymphes autour sont déjà presque absentes, mordant un raisin vide et noir par dernier jeu. Nymphes de qui la troupe a souffert sous la pluie, et dans l'intérieur des murs est comme enfui, n'ayant plus que le geste ébauché de l'adieu. Car tout s'en va, tout meurt, les pierres sont fanées, les bouquets de sculptures ont des brûlants bonchoirs, comme des guirlandes du tombeau des années, dans leur effeuillement dans l'air sonore et noir. C'est un délabrement, une désuétude de vivre qui les prend et les pousse à la mort, avec les arbres vus en proie au même sort. C'est l'automne des murs, elle bise les dénude. Déjà les carreaux morts sont sans visage aucun. C'est fini, tout espoir de soleil sur les portes. Et les pierres déjà se dispersent en un unanime et frileux départ de feuilles mortes. En de féeriques soirs où l'eau se désagrège, plus d'un songeur, au bord des canaux rectilignes, se laissa remorquer par les cygnes. Beaux cygnes, duvet d'aubépins blancs et plumage en barège, conduisant le songeur comme un Lohengrin vierge vers de l'eau lac d'amour où toute l'eau converge. Et c'était dans l'eau noire un chemin qui s'argente, un cortège de joie en la nuit affligeante, un entraînement blanc vers les faubourgs lunaires, vers le doux lac d'amour, reposoir de la lune. Car l'orbe de la lune était clair sur l'eau brune. Les cygnes, en roches plissées des séminaires, semaient, dans l'eau, des lits et de blancs azalées pour l'élévation de la lune agrandie. Toute l'ombre semblait en marche vers l'hostie. Les murailles étaient des robes étalées, de béguines au but de leur pèlerinage, à genoux étourdis dans l'eau froide et brillante, et d'autres pèlerins dans le pâle sillage de ces blancheurs de plus en plus irradiantes, les pèlerins du rêve adoraient en silence le lac d'amour dans sa candide rutilance, reposoir de la lune avec les blanches toiles du brouillard, comme des nappes de sainte table, où les doigts sont lavés de leur passé coupable, en égrenant dans l'eau des chapelets d'étoiles. Et voilà tout à coup, sous des pardons insignes, que leurs âmes étant absoutes une à une, les nocturnes songeurs allaient avec les cygnes communier sous les espèces de la lune.
si tristes les vieux quais bordés d'acaciens. Pourtant, toi qui passais, tu les apprécias, ces vieux quais où tel beau signe de l'eau changeante entre parfois dans une âme qui s'en argente. Si tristes les vieux quais, les eaux pleines d'adieu, inertes comme les bandeaux silencieux d'une morte, les eaux sur qui pleure une cloche, les immobiles eaux sur qui le carillon égottait son froid comme d'un goupillon. Plus triste les quais lorsque l'hiver approche. En mai, quand le ciel rit, où s'était essayé à mettre de la joie aux vitres des demeures, tendant de rideaux blancs le passage des heures, et des roses afin que l'heure fût égayée, petit luxe au dehors de l'aisance des chambres. Mais quand l'hiver revient, quand cinglent les décembres, les acacias nus, filigranés en noir, portent le deuil de la saison. Le vent disperse leurs feuilles comme des oiseaux parmi la herse. L'eau du canal se gerce et se gèle. Miroir, là des mairies toujours d'identiques façades. Maintenant les vieux quais sont déserts et maussades. Et dans les logis clos, les rideaux s'échancrant, laissent voir, en la chambre et derrière l'écran, quelques vieillards sans joie autour d'une lumière qui végète sur le réchaud de la théière. Lumière survivante en ces hivers du nord, faible lueur, clarté triste qui le rassemble. On dirait un chétif feu de cierge qui tremble, et qu'en chaque maison muette, on veille un mort. Dans quelques villes mortes, au bord de l'eau, vivote la tristesse de la vieilleuse des maisons, à genoux dans l'eau froide et comme en oraison. Car les vieilles maisons ont l'allure dévote, et, pour endurer mieux les chagrins qu'elles ont, égrènent les pieux carillons qui leur sont les grains de fer intermittents d'un grand rosaire. Vieilles maisons, en deuil pour quelque anniversaire, et qui, tristes, avec leurs souvenirs d'hiver, n'accueillent plus qu'un peu de pauvres et de prêtres. Cependant qu'autrefois, avant les durs hivers, la jeunesse et l'amour riaient dans leurs fenêtres, clairs comme des yeux qui n'ont pas vu mourir. Mais, depuis lors, ces yeux des pensifs demeurent. Dans leurs vitres d'eau frêle on sentit dépérir tant de visages frais, tant de guirlandes dehors, qu'ils en ont maintenant la froideur de la mort. Or mes yeux sont aussi les vitres condamnées d'une maison en deuil du départ des années. Et c'est pourquoi, du fond de ces lointains du nord, je me sens regardé par ces yeux sans envie, qui ne se tournent plus du côté de la vie, mais sont orientés du côté du tombeau. Yeux des vieilles maisons dont mes yeux sont les frères, lassés depuis longtemps des bonheurs temporaires, yeux plus touchants près de mourir, regard plus beau de ces maisons qu'on va détruire en des jours proches. Oh, profanation, meurtre avec les pioches, abattant les vieux murs de qui l'âge avait l'air de devoir le défendre un peu contre ces crimes. Mais bientôt entreront les marteaux unanimes dans les vieux murs, pourtant sacrés comme une chair. Ces villes qu'attriste un cœur de girouette, oiseaux de fer avant de fuir au désert. On dit villes sans joie au carrefour désert, où de rares passants, en grises silhouettes, se meuvent
balançant leur marche comme un glas. On sent un froid silence uniforme qui plane. Si despotique, encore qu'il soit débile là, quand lui tout cri se tait, que toute voix se fane, quand même un bruit de pas déconcerte d'abord, que la moindre rumeur infinitésimale cause un trouble par une chose anormale, comme de rire auprès d'un malade qui dort. Car le silence là vraiment s'atteste, il règne, il est impérieux, il est contagieux, et le moins raffiné des passants s'en imprègne, comme dansant dans un endroit religieux. Ah, c'est vil, ce grand silence monotone qu'augmente un son de cloche en tombant de la tour. Ce silence si vaste et si froid qu'on s'étonne de survivre soi-même au néant d'alentour et de ne posséder la mort qui délie. L'eau s'en va d'elle-même au devant de Philly. Or, le silence doux dont l'eau nous circonvient nous tente et nous entraîne à son tour dans des roses. La ville est morte aussi. Qu'est-ce qui nous retient? Et nous sentons vraiment comme l'ordre des choses. Sur l'horizon confus des villes, les fumées, au-dessus des murs gris, des cloches épars, ondulent, propageant de muets départs les tristesses du soir en elles résumées. On dirait des aveux aux lèvres des maisons, chuchotement de brume, inscription en fuite, confidence du feu des âtres qui s'ébruitent. Le ciel y raconte en molles oraisons l'histoire des foyers où la cendre est éteinte. Vague mélancolie au loin se propageant, car parmi la longueur d'une cloche qui teinte, on dirait des ruisseaux d'opales voyageant, des ruisseaux de silence aux rives non précises, dont le peu d'eau glisse au hasard, d'un cours mal sûr, en méandres ridés, en courbes indécises, et, comme dans la mer, va se perdre en l'azur. C'est parce qu'on les sait ainsi tout éphémère qu'on les suit dans le ciel avec des yeux meilleurs. Elles que rien ne touche, elles qui vont ailleurs, et dont les convois blancs portent nos chimères, comme dans de la ouate et dans des linges fins. Évanouissement et dispersion lente de la fumée au fond du ciel doux par les fins d'après-midi, lorsque le vent la violente, elle déjà si faible et qui meurt sans effort. Neige qui fond, on sent perdu dans une église, poussière du chemin qui se volatilise, comme une âme glissant du sommeil dans la mort. Dans les brumes d'hiver, vers Noël et Toussaint, rien n'a désaffligé le morne crépuscule. Chaque ombre d'un passant qui se hâte et recule à l'isère d'une cloche en route qui se plaint. Mais dans ce désolant paysage de ville, les réverbères un par un sont allumés, si tristes, grelottant dans le verre fragile. C'est vraiment, dirait-on, des oiseaux enfermés et qui se font du mal sur les vitres menteuses, puis meurent longuement en spasmes de clarté. Ou c'est encore des roses jaunes souffreteuses, ayant peur, ayant froid dans le cristal fouetté, et dont le vent effeuille à terre la lumière. Lanternes s'allumant leur coutumière, puis ternes par les soirs de Noël ou Toussaint, qui s'allongent dans l'air mouillé comme des rampes, et quand leur solitude aucun passant ne plaint. Triste lanterne, sœur malheureuse des lampes, que le vent exténue à chaque carrefour, et qui n'auront jamais
dans ces jours de novembre, les doux miroirs, le nid d'étoffe d'une chambre, et le dorlotement des guimpes d'abat-jour. Quelques vieilles cités déclinantes et seules, dès que les cloches sont de moroses aïeuls, ont tout autour une ceinture de remparts, ceinture de tristesse et de monotonie, ceinture de fausses tailles, d'herbes jaunies, où sonnent des clairons comme pour des départs, vibrations de cuivre incessamment décrues, tandis qu'au loin, sur les talus, quelques recrues vont et viennent dans la même ombre au battement monotone d'un seul tambour mélancolique. Rempart désormais nul, citadelle qui ment, glacier démantelé, ah, ce nom symbolique, car c'est vraiment glacé, c'est vraiment glacial, ces manœuvres sur les glaciers des villes vieilles, au rythme d'un tambour à peine martial, et qui semble une ruche où meurent des abeilles. Les cloches, c'est de la séculaire musique, musique dont les vies un peu se communiquent à l'agonie, à la tristesse des murs gris, qui se sentent moins seuls, un moment moins aigris. Car c'est du bruit joyeux qui sur eux persévère, au vieux mur, rajeuni par ce chant cristallin, quand les cloches, au long d'un escalier de verre, viennent enguirlander d'air nouveau leur déclin. Vieux mur, pignons déchus et pierres condamnées, qui reprennent un peu de joie en entendant les cloches s'animer dans leurs roses accidents, elles qui sont les sœurs de leurs jeunes années, elles qui sont les sœurs de joviale humeur, et qui, pour égayer leur abandon qui meurt, ô taciturnes murs qui n'ont plus qu'elles seules, ont inventé des jeux mièvres dans l'air muet. Alors, si tout à coup un galant menuet, danse de l'autre siècle où de frêles aïeuls rapprennent à danser sur un air sémillant. Une fête de bronze au fond du ciel automne, avec d'autres, encore plus vieilles, béquillant à travers le silence et le froid de l'automne, qui viennent de tous les clochers du ciel natal. Tandis que les vieux murs renaissent à leur danse, dans des robes sans plis au frou-frou de métal, s'achevant par l'air vide en preste révérence. Tel soir fané, telle heure éphémère suscite au miroir de mon âme un souvenir de site. Site recomposé qu'on eût dit oublié, d'un canal mort avec 2 rangs de peupliers dont les feuilles vont se cherchant comme des lèvres, et d'une âpre colline où de belles hontes chèvres dont le cri se déchire aux épines aussi s'appellent l'une l'autre et d'un air si transi. Décor surtout des quais dormants en enfilade, pignons rompés de bois par-dessus l'eau malade, où chaque fumier se délaye en halo, fragile et fugitif maquillage de l'eau, qui, sous un heure de vent, tout à coup s'évapore, et fait que l'eau se mue en sommeil incolore. Sites instantanés, comme à peine rêvés, en contours immortels je les ai conservés, et je les porte en moi, depuis combien d'années. Seul un ciel identique aux pâleurs surannées,
triste comme celui qui me les faisait voir, les a ressuscités de moi-même ce soir. Et c'est ainsi toujours qu'au hasard des nuages, revivent dans mon cœur de souffrants paysages. Dans des quartiers déserts de couvents et d'hospices, des quartiers d'exemplaires et stricte piété, je sais des murs en deuil vieillis sous les auspices d'un calvaire où s'étale un Christ ensanglanté. Planté en ses cheveux, le couronne d'épines forme un buisson de clous. Le corps est en ruine, livide, comme si la lance, les raflant, avait jauni de fiel sa chair inoculée. Les yeux sont de l'eau morte, et la plaie à son flanc est pareille au cœur noir d'une rose brûlée. Œuvre barbare et sombre où le supplicié pend sur le bois noueux d'un gibet mal scié. Alors cette impression de calvaire subsiste lorsque le soir en long crêpe tissé descend, puisqu'on croit voir au loin dans le ciel qui s'attriste surgir la nuit où perle une sueur de sang, si bien que l'on dirait la nuit crucifiée. Car les étoiles sont des clous de cruauté qui, s'enfonçant dans sa chair nue et défiée, lui font des trous et des blessures de clarté. Ah, cette passion qui toujours recommence, ce ciel que l'ombre s'en dépine chaque soir, et soudain, comme au coup d'une invisible lance, la lune est une plaie ouverte à son flanc noir. Des femmes vont, le soir, se hâtant vers les laudes. Des femmes au cœur simple, en mante de drap noir, oscillant comme un glas qui s'éteint dans le soir, tandis qu'au fond du ciel croulent des cendres chaudes. Des femmes regardant d'un regard affligé, avec le blanc fané de leurs yeux mitigés, d'un violet de deuil comme les cinéraires. Et, sous le soleil mort qui soudain s'effondra, les cloches, s'accordant ces cloches de drap, s'acheminent ensemble en longs itinéraires. Puis, quand leur parallèle affluence décroît, sur les quais tout vibrants de leur tristesse s'enfuit, on croit sentir venir de très loin une pluie musicale qui tombe en gouttes de son froid. Quand lui, la lune, en des clartés irradiantes, quelle misère au long des quais. Dans le canal, les maisons surplomb l'air de mendiante. Pauvresse à la file que protège mal du vieux lieu retrouvé des haillons de feuillage. Infirme se traînant dans un pèlerinage, mendicité sans yeux, mendicité sans main, si toute une misère au bord d'un grand chemin. Tristesse des vieux murs tombés dans les misères, tristesse des maisons se reflétant dans l'eau. Or la lune est montée au ciel dans un halo, et les carillons noirs égrènent le rosaire. C'est alors que le soir, soudain apitoyé, pour les vieux murs que nul n'assiste dans leur désastre, envoie tel ou tel vieux mur pauvre et ployé, des linges de lumière et des aumônes d'astres.
C'est tout là-bas, parmi le nord où tout est mort. Des beffrois survivants dans l'air frileux du nord. Des beffrois invaincus, des beffrois militaires, montés comme des cris vers les ciels planétaires. Eux dont les carillons sont tout n'est plus en fer, eux dont l'ombre à leurs pieds met le froid de la mer. Or, moi, j'ai trop vécu dans le nord. Rien n'obvie cette ombre à présent des beffrois sur ma vie. Partout cette influence et partout l'ombre aussi, les autres tours qui m'ont fait le cœur si transi. Et toujours tel cadran, que mon absence pleure, répandant dans mes yeux l'avancement de l'heure. Tel cadran d'autrefois qui m'hallucine encore, couronne doux sur moi ses feuilles l'heure en or. Ô ville, toi ma sœur et qui je suis pareil, ville déchue, en proie aux cloches, tous les deux, nous ne connaissons plus les vaisseaux hasardeux, tendant comme des seins leur voile au soleil, comme des seins gonflés par l'amour de la mer. Nous sommes tous les deux la ville en deuil qui dort, et n'a plus de vaisseau parmi son port amer, les vaisseaux qui jadis y miraient leur flanc d'or. Plus de bruit, de reflets. Les glaives des roseaux tenaient de tenir prisonnières les eaux vides, les eaux veuves, où le vent seul circule comme pour les étendre en linceul. Nous sommes tous les deux la tristesse d'un port. Toi, ville, toi ma sœur douloureuse qui n'a que du silence et le regret des anciens mâts. Moi, dont la vie aussi n'est qu'un grand canal mort. Qu'importe, dans l'eau vide on voit mieux tout le ciel qui descend dans l'eau clarifiée, qui descend dans ma vie aussi pacifiée. Or, ceci n'est-ce pas l'honneur essentiel, au lieu des vaisseaux vains qui s'agitaient en elle, de refléter les grands nuages voyageants, de redire en miroir les choses éternelles, d'angéliser d'azur leur nonchaloir changeant et de répercuter en mirage sonore la mort du jour pleurée par les cuivres du soir. Or c'est pour être ainsi souple sans vouloir que le ciel lointain, l'une et l'autre, nous colore et décalque dans nous ces jardins de douceur. Ô toi, mon âme, et toi, ville morte, ma sœur. Et c'est pour être ainsi que l'une et l'autre est digne de la toute présence en elle d'un doux signe, le signe d'un beau rêve qui a ce silence, qui s'effarouche d'un peu de violence, et qui n'arrive là à flotter comme une palme qu'à cause du repos, à cause du grand calme, signe blanc dont la queue ouverte se déploie, barque de clair de lune et gondole de soie, signe blanc argentant l'ennui des mornes villes, qui hérisse parfois dans les canaux tranquilles son candide duet tout impressionnable. Puis, quand tombe le soir, cargué comme les voiles, dédaignant le voyage et la mer navigable, sommeil, l'aile close, en couvant des étoiles.